اللهم صل على آل محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. رفيعة العالية وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك. اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى. آمين. اللهم أعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في قلبه. بارك الله تعالى. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة. انظر إلى ربنا يا الله. آمين. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربك رب العزة عما يصفون. والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ара даккха ца бу сагӀа. СагӀа Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: الصدقة تطفئ غضب الرب ويمنع عن الميتة السوء. СагӀа яхар фуд аьнна аьлча, Даьла эгӀазваха вале, Даьла эгӀазле кӀаьддеш, из Даьла эгӀазле юхаеш да шоана сагӀа. Шун байнараш бали сотта чухь вале, уж цу хьалкхувдаш да шоана сагӀа. Цхьабараш дийна чухь тӀехьа гучабоала бала юхабувлаш да из аьннад сагӀа. Ер доккха мехка сагӀа да ер. Вайна ший захал веча, арахьара даь-воша, наьна-воша веча, хьамсара саг ше волча веча, устагӀа бе, дулахьара нах хьа а доалабе. Цу гӀулакх де нах дӀаухаш Ӏадат хиннад вай. Ван дӀаваллалца къонах волча саго из дувца, я цу хана чӀоагӀа лерхӀам бар цо. Ший гаргара нах хьа а вайстар, со дӀа а вайстар, хоза гӀулакх долаш саг ва из аьнна, цӀи а йоаккхаш, дикача наха шоашта даь гӀулакх ховш. Тахан вайна гучахь веце, вай устаз юкъе воацаш хетаргахьа, ер мо доккхаш дола сагӀа хургда аьнна хетар цо, Дала къайле цӀена йойла цун. ХӀана из цун дезал дага а лаьца, вай бахьан долаш мехка ваьнна дӀа а ваха, со юха мехка воагӀача хана ший чу воагӀаргволаш кхо фусам хулийлар ший, шиъ хулийлар ший, цаӀ хулийлар ший аьнна, аьннад цо дӀаволалуча хана. Из фу яхилга да аьлча, уж фусамаш кӀезига хургья яхилга да из. Устаз къоабал ва аз аьннадар аьнна. Вай устаз амар-нахьи вай лорадеш ца хуле, мала аьлча устаза гарга къематдийнахьа юхьӀаьржа кхерам болаш. Дала ца аьннар, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано аьннадац. Дала, Даьла Элчано ца аьннар илсхарчо багара арадаьннадац. Из лаьца дӀавугача хана, цу замангахь цунца дӀабахарех Ӏабдуссалам хиннав, Ковнакх-Хьажа хиннав, тӀаккха цун воша Мовсар хиннав, ТӀаьлап яхаш цхьаькха хиннав цунца оалар лаьца дӀабугача хана. Из ТӀаьлап яхар Хьажас аьннад цунга оалар, Дала къайле цӀена йойла цун: ТӀаьлап, хьо Ӏаьдало лаьца а вац, хьо бехктокхаме озаваь а вац, хьо Ӏадда Ӏе веза хьай дезалца, хьай даьца-наьнаца. ХӀанз чу тӀехьа саг йоалаяь, дезал болабаь, ваха ха хьакхоачаш мара латтац хьа, аьнна, ала аьнна, цун дай тӀа а бийха, чувигар аьнна аьлча, цар дехар дича, цига иштта ТӀаьлапас царга аьннад оалар: Тахан шо тӀадахкар, оаш со юха чуву алар, сона сий долаш да ер, сона тӀехьа латташ бола нах болга хьахайтад оаш укх мел болча наха. Амма бакъда вай мах беча хана укхунца ер водача гӀодда, ер Ӏоховча Ӏоховшаргда, укхунца зикаре латтаргда аьнна мах баьдар вай. Ер мо ва Даьла вели лаьца дӀавугача хана, укхунцара юха а къаьста, хӀанз чу тӀа саг йоалаяь, дезал болабаь, из сай чена Ӏодухьаш беш, из ловзаргбац со, аьннад цо. Ӏаьдало ше лаьца воацаш а цу гулу ваьнна ваха из ТӀаьлап. ХӀа, уж дӀакхаьчача метте Хьажас цхьан дийнахьа ший къамаьл деча хана, Мовсар, Хьанкара мехка вай дезал дӀакхетаргва. Ше тахан тутмакх ваь, Ӏаьдало кхоссаваь вац ше, лаьца вац со аьнна да из. Даьла тутмакх ва со аьннад цо, аьнна. Даьла пурмийца, Дала са рузкъа мешки дӀаваха везаш, Даьла пурмийца лаьца ва со. Хьо вай дезалах дӀакхетаргва, аьнна, аьннад цо. ТӀаьлапага аьннад цо оалар: ТӀаьлап, хьо укхаза виса везаргва, аьнна. Цига ТӀаьлап чӀоагӀа халахетар хиннад цунах. Даллахьа, со-м сай да-нана дита, сай мел вар вита. Хьоца ваха, хьоца лелаш, хьоца вала хьа ма венавар. Укх эли ара дӀавелла моттиг йоацаш, сага дӀавелла вий ца ховш, укхаза виса веза со, аьнна аьлча, цига иштта ТӀаьлап вай кулгашца дӀанийсвенна хьадех, аьннад устазо. Из кхалхача хана, ше дӀавелла ваьнна, барт нийсбаь даьлча, кхера хьабала аьнна, кхера хьабайтаб цо оалар Хьажас, лакхе цун Ӏадбо. Ӏабдуссалам яхаш хиннав дийша волаш, цунга аьннад цо оалар: ДӀаязде укхун, са цӀерах йоазув Ӏаде укхун боарза тӀа. Цу кхерий цо даь йоазув, укхаза дӀавелларг Кишиев Илисхатар Хьажа ва аьнна, Дала къайле цӀена йойла цун, йоазув хиннад цун. ХӀа, маьрша тӀалар, аьлар цо, аьнна, Хьажа дӀавахалехь. Е хьа боарза бахьанца ма хийла, ах кхо ма хийла саг декъаза долга, аьлар Хьажас. Эггара хьалха царех хургбар овлияаш ба яха нах ба шоана, аьлар цо. Вай мехка моча цхьа къайле ховш ва яхаш наха саг венача хана хьоашал. Цо аьннад оалар цига иштта: Из оаш вувча юхавоагӀаргва яхаш, оаш дийна ва яхар. Из цун борз тӀа лаьттав со. Шух соца саг хьавоагӀе, цун борз Ӏа тӀадига. Аз цунга шун къамаьл хьадайтача, шун устаз венна хилар, цох кхоачам бе барий оаш, аьнна аьлча, цига хинна саг воагӀаш цӀа а вена, Буро-КӀалара тешал волча, Дала гешт, тешал долда. Цун воӀ Хьасан-Хьажийга къамаьл даьд цо, иштта ше къамаьл дар тахан цу хьанехкаца. Хьаял са гӀовтта, аьнна, гӀовтта тӀайийгӀа, цунца юхагӀа дӀавахав из. ДӀавахача цига аьннад цо, оалар: «Хьанех, хӀанз цу Ӏа ювча метте, из борз волча миска вай дӀадаха этташ, гаьна никъ ба из, зе хургда вайна, кӀаьд хургда вайна. Укхаза вай хила дӀадаьхьа даьлча, шун дӀавелла воал тха да тешал. Из тха да хӀанз соца хьавена, Ӏа сога хьагистхилте, Ӏа мел яхар бакъде ду оаха», аьннад цо. Цудухьа цига чура имам вай дӀа дӀавахав, кхы хьаалар хӀама доацаш. Из кхалхаве яхаш къамаьлаш даьд, кхыдар даьд, укх дунен чу кхы юха воагӀаргвац йоах. Жайна дийша нах оалаш хеза хургда шоана, Даьла салам хилда цунна, Ӏийса пайхамар укх дунен чу гучаваьнна, е бусалба дин адамашта юкъе кхайкадеш ваха везаш ва из. Ваха везаш ва из. Вай устазо вай дегӀацара сакъаьстачул тӀехьагӀа Дала къематди оттадергда шоана, аьнна. Дала из бокъо енна вайна йоӀ вена, вахар ца вахар дӀаваха оттаргья, тахан укх дунен чу е зикар цу гуча даьха, зикар деш кхыча къамашта тахан моттигаш хьагулъяьнна. Цун из юхавар хиларах цхьа саг шек вала ца везаш, Дала доккха дика даьд вайна. Доккха дика даьд вайна Дала, 1000, 2000, 4000 пайхамарашта юкъе, Даьла салам хилда царна, харжа вайтар. Дала цу заман, вай замангахь из гуча а ваьккха, из вайга бакъвайтача, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цу овлияашта юкъе Дала белгалваь вайтар, Дала меттала устаз волча. Амма бакъда Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله، لا نفرق بين أحد من رسله. Да. Оаха оахаш бахтача элчашта юкъе юкъ къестац оаха, йоах Дала. Фу яхар аьлча, вай бокъо яц из къестае. Дала ший-ший замангахь байта пайхамар ба уж, уж ба уж овлияаш, вай устаз хьамсара хургба вай. Амма бакъда 104000 из Даьла меттара овлияаш, уж беза а беза вайна, царца инкарло яц. Вай устазо вайга аьннар, Дала къайле цӀа йойцур, да Ӏассалам, битта масала дийшачоа хов из. Ший устазах хотташ хинна, цо эггара хьалха аьнна долаш дола ши хӀама фуд аьнна аьлча, ترك الغيبة, гӀийбат дитар да аьнна, шоллагӀа طهارة القلب عن الحسد, хьагӀ ший дог цӀендар да аьнна. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, Дала важиб даьд тӀадилар сона. Даьла духьа вӀашагӀбезаш бола нах, уж безар тӀадилар сона важиб даьд Дала, аьнна пайхамара. والمتزاورين في, Даьла духьа вӀаши зерате ухаш болаш бола нах, уж безар тӀадилар сона. والمتزاورين في, Даьла духьа сагӀа луш болаш бола нах, уж безар тӀадилар сона. والمتجالسين في, Даьла духьа вӀашагӀбетталуш, хӀанз вай санна, цхьана дуллуш, цхьана Даьла хьежаш бола тоаба, из езар тӀадилар сона важиб даьд Дала, аьнна пайхамара. Дала вай пайхамарга важиб даь тӀа мел дола хӀама вай устазо вайна хьалъайдаьккхад. Дала, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, аьннача къамаьла, ший къамаьл лакхадаьккха, аьнна хьажа. Даьлах, Даьла Элчанах ма хадаш. Салават дехкарах, Ӏамал ярах, дехкаш сагӀа. Дала мишта беннал халкъ, صلى الله تعالى عليه وسلم. Даьла Элча Мухьаммад. АллахӀ Дала къойле устаз. Даьла Элчан устаз Хьажий карагӀолла. Хьажий бовсари, кхийдаш мискаш цар дезали, цар дезали, дезали. Аш дукха биззаш цар цӀен ахӀлу. Уж мулк дай болаш цар деза цар, вай байнаш тӀехьа. Дала шийна везача Хьабиба, Хьабибас дагуллаш долаш цига йиша вайна. Цига йиша вайна дунен мал дукха Ӏийшаш цун дезали ба. Вай даьккха сагӀа, вай Даьла хьоахавар, вай вӀашагӀкхетар, Дала ший духьа даь, цунах хоза совгӀат даь, Хьажий Мовсарий дезалаш. Дала царна тӀехьа хоза къахьегар бахьан долаш, уж дукха безар бахьан долаш, тӀом латтабар бахьан долаш, царца баркал хилар бахьан долаш, цу берката вай байнараш вай Дала даькъалба. Из сагӀа даьккхараш Дала даькъалба. Амин.